Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. As I said, Goody, I have something to say. I'm just waiting for you guys to come through. I'll wait for a little bit. I'm not here for long. I'm not here to say Zambili. So I'll not waste a lot of time. A few minutes, I'll speak, then yeah. Okay, guys, first of all, I hope you're all okay. I'm fine. So I want to address issue I think the past few days. I think maybe I don't know how many days. Yokuzanandi Mr. Vidumbigo Mumba. All right. So let me say a few things. Let me clarify a few things. I've never come by social media I don't talk about politics. I'm not into politics. You know me as a musician and that's it. So let me remind you, I've never come to talk about Zandali. Sinakambi Zandali. Just really, you don't see me responding. And issue yajidika a few days ago. So ndinazisia guy, but I'm here to talk because ndaona kuti nkani sibuta. So that's why I'm here to clarify a few things. Kuti muna nkani kalinga di details nkani iti. Nkaona ndili bana. So choyamba notsobana ndikambeza chitunzi chomwe munachiona anthu chomwe chinaenda cha ku Blue Elephant. That was Blue Elephant ku Blantyre. Okay. So chitunzi chimejija chinatengedwa pa 21 December last year. Yeah? 21 December ku Blue Elephant. Kuna show ya Fizo. It was a birthday show and I was performing in Maimba. And by then, I mean, it's andani wa Vidumbigo Mumba. Ine nandisa kwadziwa. And men nakai never able to janaka gudi ndapita ndazinzanga ndapita ku show ndukaimba. We are there. Aliyesa anabwera eka, aliyesa mapita eka ku show. Right? He was also there, I think maybe kuzaonea show or something. And we never even spoke sitting na kulani. So as I'm saying, in time ineyo sizora Vidumbigo anachuka minachukira pano, right? So ineyo sizori so nazindikira because I didn't know him by then. All right? Pano meji tuzi jajina tuluka. Pamena okay. So he was there that day. So wa ambisa nkani ya Vidumbigo Mumba. Ndini. Anaona jituzi wajuona jituzi meji. And as I'm saying, jituzi meji sijabanwe. Njaka likali. Njaka last year December. Ndani muntu wa ambisa nkani anajuona jitunzi ji. And anaganiza zokuri ayambitse nkani nduza jiuza jitunzi jongari adi umboni. Now Amalawi inenfuna ndufuso nifuso. Do you think kuti niyo munga nene kuti mukutenga chitunzi cha kuchigulugulu ari machiuza ngati umboni wa chibwenzi chitunzi choti pale anthu I don't know anthu ambirimbiri and mukachitenga chitunzi I don't know ngati muli nacho pafupi. Just try and go back to that picture mukachizumule mukaone pa kona ya ku left uku pali logo ya It's Only Entertainment which muzoti ndi label ya Fizo ya physics. Now, do you think kuti neyo ngati mundi ganizira kuti ati ndupanga chibwenzi chobisa ndi amumba because I know kuti ati ndokwatira. Now, ineyo let's say ndatengana ndi chibwenzi chokwatira ati tapita ku bar. Do you think kuti ndani ngatenge photographer aziti jambula kaikepo logo yake? That's a professional photo. Chitunzi cha HD osatiso cha phone cha cameraman. Ndeti ineyo ndi chibwenzi chobisa ndeti tinapanga haya cameraman.
kuti ajambule kena kono azitenga logo yake azika mebacha and iniyo muona kuti you want to use chithunzi imenecho as proof of chibwenzi. I don't think you're being fair. So that's about that picture, and I wanted to clarify. Would you know? And chithunzi imenda nene anjala stie koma amene wayambisa iziziyo akufuna angojiuza ati ngati umboni, which it's not making sense to me. Alright? And nkhani yachiwiri yomwe ndifuna ndikambe pano naona pa ma comments and zambiri zomwe zayankhulidwa it's not like kuti sinimaziona, okay? And pamakhala nkhani zambiri zomwe zimakambidwa akakasiko yambayi, but as I said ine sine munthu wokuti mmandiona ndikubwera pano kuzayankha nkhani koma it's just that this time around I think it's gone a bit far nkona ndaganiza kuti nkhani iyi ndiyankhule. Alright? Nkhani zimakambidwa zambiri mbiri. Makomenti anthu manazo kuti iyeyu bwanja ndi galimoto imeneyi munthu oti alibe china chochita. Iniyo mmaganiza kuti ineyo mwina ndibe chochita because you don't know what else I do besides music. Ine sine uimba yekha basi. Ndizo chita zina zomwe ndimapanga munthuni. I think anthu omwe amandidziwa bwinobwino they can give umboni kuti maybe that's also the reason why nthawi zina ndimati ndilizi and mukandiona kuti ine ndilizi just know kuti I'm concentrating on my business. I run a business and sizotiso ndiyanyuwani. Business yanga it's been there for a lot of years. I run a number of businesses actually. Yeah? If you have your phone there, you can search for Serene Aesthetics. In Amuntune, I'm a musician, I'm also a beautician, an aesthetician, a certified one. I went to school for this. I run a business. You can search for Serene Aesthetics. That's what I do. I do my permanent makeup as my for the men. Tumapanga treat my scalp, madanzia, wajani. I'm into that. That's what I do. Besides music, so don't just think goody. For the cinema goody then it doesn't exist. No. By now you should know goody. I don't show into Zambia social media. I'm not all over because that's the type of life that I want to live. I'm a very private person. Komano phone as goody abamezili na tumugamka kwambili. Muntora mangu kara. Cinema mangu kara for a lot of years now. Yeah? So don't conclude with an to when I'm not here on Facebook, when I'm just know that I'm doing the business. So you can search for Serene Aesthetics. That's what feeds me, gives me money besides music. Yeah. And I think Antoine, we've done business before, but maybe you didn't know that you're dealing with me. When you go to my business page, yes, Serene Aesthetics, you will see, maybe you've seen that page before, but you didn't know what business in the end, and I own that business. House of Beauty by Serene Aesthetics, those are my businesses, my personal businesses that I've been running for a lot of years now. But as I said, I'm putting this out there because I just want to clear out what alright? Issue inayomwe ndimafuna ndikambepo ndiya mukunena za Avilumbiko Mumba. I'm going back to the story ya Avilumbiko Mumba. I have a man, okay, and it's not Avilumbiko Mumba ndokwatira ndamva John Joyd, and I know that should be true. Ineso, I'm in a relationship, a proper relationship with a normal person, and I don't need to leave my man kukagona ndi another person or muntu andale or osatiso muntu andale eka or kabina just another person just to get a car, okay? I don't need to do that. So antu munankula kuti galimoto yomwe naposta ine anagulanda Avilumbiko Mumba. No, I'm here to say that is not true. He did not buy me a car. He is not my man, but I have a man. All right, that I just want to put it out there. And let me just say, Goody, having a man who provides for you doesn't mean Goody ndegudi muntu sungazi bangile zintweka. Menda nene niso ndinzi nizanga zomwe mabanga. But it doesn't mean Goody ngati ndili ndi mamuna wandipangira china chake. Ndekuti nation to you. Singati uchipanga. No. Antu musiye kumapereka credit ya azimai kwa azimuna hao. Mtezambili azimai amatoa mapanga zimzazikuzikulu, and a lot of women in this country, they are running my business agulu. But antu mumafuna kuti muzipereka credit ya azimai kumapereka kwa azimuna omwali nawo kuti ndichifukwa cha mamuna amali nayo. No. It's just a plus.
I have a man who is able, and in Esobandeka I'm able. I can do a lot of things by myself. So in our success yanga si gali morioka. No, I'm here to say that success yanga is not just limited to a car. As I said, as my older bangas into Zazikuls, we have a lot of powerful women, guys, in this country. I can even give you examples. I look up to Ajina Joyce Bandaja. There are women who are very powerful. Okay? And they also have powerful men besides them. So just because they have that powerful man besides them, I can give you an example of Ndan Chifonia Mpinganjira. She's a very powerful lady on her own. She can do a lot of things, and she also has a very powerful man. It doesn't mean just because I ndimamuna wajon chija doesn't mean good paika. She's not able. So don't just think goody I'm depending on a man. I have things that I'm doing. And this one I'm finding I'm going down Hama page omwe mama kwambiri for no my poster into too personal. It was too personal. You were taking it too personal. Menda onena ineyo. Every 30 minutes a poster jitunzi janga. Every 30 minutes. Kodi ndati madikili red, madikili lori tsukulomwe kudaza mveke nkhani nanse ine muidumphile. And as I'm saying akaka siko yamba. Olo munthu ngoimba nyimbo ndi ndoimba wa mamuna ndekuti anthu moyamba kuyankho. Koma kumeneko. Atsikana kodi ndati ziro kani kopanga zinthu. Tizikuopa kuti muziyankhula zinthu zambirimbiri. Msamakhala ndi moyo umenewo amalawi. And mankore ineyo ndimaposters zinthu ndimaposta kuti ena numuzooneka ngati simalimbikira. That is not a good way yoyangana zinthu. Musamayangane zinthu ndimasawa amenewo. No. I did not say that wina aliyese ndosalimbikira. And when I post something, sinimaposta kuti ndati ndikupanga pressurize kuti inuso mukagule chinthu chomwecho, inuso mukhale ndi chinthu chomwecho. Tizito kanika kusangalala ma happy moments munthu kanika kuposta chinthu kuti anthu ndeta atokodera. And as I said, in this country, mulima business akulu they are being run by women. Mulazimai mudziko muno kuti they are doing big things. Koma anthu amaita kukanika kuti apange celebrate my achievement style, my happy moments. For anthu mmayankhula kwambiri. And you always say kuti ndekuti alipo amene akuyenda naye. No. And I know this is not I'm not the only person. I mean, didn't complain to and ababa, as I said, this is not the first time. This is not the first time. I think anambira kangora ngo poster china chichose chokuzana kaya gula chintu. Sorry guys. My phone. Yeah? Sorry. I was talking to someone here. Okay, now I'm back. Ndimanazo kuti anthu pano pamaita kuopa kuti apange celebrate my moments awo. Ifonera anthu mumayankhula kwambiri. Mukuyankhulitsa. Ntsika mmanena zokuti ari iPhone singakhale manja ma virgin. Zugwizana bwanji ngoma virgin ndi iPhone. Atsikana akumaita kuopa kuti aposte zinthu zawo azigulire zinthu. Ifonera anthu mumayankhulitsa. And by now you should know women are doing big things. Women are pushing. It's not like mukangoona what you see on social media musamone ngati ndeti moyo wa munthu onse ndeti mukudziwa. And anthu amene mmaona ngati just because mmangondoona pa social media but what I post there then you think you know my whole life. Moyo wanga onse sikuti mukudziwa just because mmandoona pa Facebook. Alright? As I said, sinabwere pano kuti nditaye nthawi olokapya ndikambe zinthu zambirimbiri. Whether musankha kuti mukhulupirire or not is up to you. And there are some people who magufuna kuyibisa dzina la munthu. And as I said, the way some people were talking about this issue, it was very personal. It was very personal. And learn to research musanabange post zinthu, because you never know what damage you might do to someone's reputation. How can you take chitunzi chakuchigulugulu and make chinkani chachigulugulu choti nkani yegulugulu, guys? So I feel like muzipanga kai research before you post things. Muzifufuza kai kuti nkani ndiona kapena
you never know what damage you could do. Pena muntu kaposta chintu umango posta, but you don't know the damage that you can do to someone just because of one single post. And that is why I decided to address Nkani. I don't have a lot of other things to say. But to my fellow ladies who are pushing, keep doing it. And the next I'll keep pushing. As I said, guys, search for my business page, Serene Aesthetics. From now onwards, this is post as a business yanga. Pompa. Kodi mwina anthu muziona and mwina mmakondoona kuti anapita kunja forex anailenga kuti ine ndimapita kunja fono ndimapita kugwira ntchito. As I'm saying, search on that my business page muona kuti and nthawi zonse ndikaposta pa page ya Rita as in the musician, this page that I'm doing live ndikaposta ndili kunja, cross check page ya Serene ndimakhala kuti kumene koso ndaposta ndili in that country, ndaposta business, I'm working there. So in msanduze zokuti ati forex jani, me I was bringing forex here because I was going out of the country to work. All right, I go out of the country nimakagwira ntchito, I hustle and I bring money back home. So musamone ngatuti ati ine ndimatenga ati misongo and mapereka makomenti onoti ati misongo ya Malawi. Please don't drag me into politics. As I said, ine sine muntu andali, sindipanga zandale pamudzi pano and sindiyambala muntu. And I'm not here kuti tiyambane, but as I said, I'm here kuzangu banga clarify. So teni tizitu kulana, and I'm here to encourage my fellow ladies. Let's push Gambia on this post as a business, and watch out for my next post. I want to encourage my ladies. Omwe ama pusha tatukule tilimbikitsane my business athu akule tilimenetsane kuti anthu akapanga ma speculations, and this just means you guys cannot attack muntu oti sakupanga kanthu. All right, it means something is happening. Anyway, I'm leaving this live now. Ndayankhula zinthu zambiri already. Mamini someone mafuna kuyankhula apitirira. Okay guys, bye. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.